Hey guys, welcome back to the channel. Episod kali ini adalah part yang terakhir untuk chapter 9, yang mana kita akan tengok di chemical test for carbonyl compound. Nak tahu lebih lanjut, stay tuned. Hai, Assalamualaikum. Welcome back to the channel. As I mentioned earlier, episod kali ini kita akan discuss berkenaan chemical test untuk carbonyl compound. For your information, topik carbonyl ni kita ada banyak chemical test yang anda perlu tahu. Don't worry, kita akan tengok one by one. Okay, now kita tengok apa objektif kita. Simple saja, kita nak explain the identification test by using 2,4-dinitrophenylhydrazine, Tollens reagent, Fehling reagent, Benedict's reagent, Schiff reagent. And kita nak differentiate antara carbonyl dengan other organic compound dan juga between aldehyde and ketone. On top of that, kita akan ulang lagi sekali tengok iodoform test. Boleh guna kat sini juga. Okay, nak tahu kita tengok kejap lagi. Okay, so first kali kita tengok in term of general chemical test for carbonyl compound. For carbonyl ni, chemical test ni kita boleh bahagi kepada beberapa kategori lah. The first one, kita nak identify the presence of carbonyl group. This one, apa kita buat? Kita akan buat Brady's test. Next one, kita nak differentiate between aldehyde and ketone. Yang ini ada banyak. Kita boleh guna Tollens test, Fehling test, Schiff test dan juga Benedict test. Dan dari satu, kita nak identify the presence of methyl carbonyl. So kalau yang ini, kita akan guna iodoform test. So kita akan tengok setiap satu test dulu. Okay, we start with the Brady's test. Brady's test ni actually kita nak identify the presence of carbonyl functional group. Test ni kita guna untuk banding carbonyl dengan other organic compound. Contoh ni nak compare between carbonyl dan alkohol. Okay, so dekat sini kita guna Brady's test. So from here we can see that kita yang reagent yang akan digunakan tu adalah 2,4-dinitrophenylhydrazine. Apa itu? Okay, hydrazine adalah ini H N H N H. Lepas tu ada phenyl. Okay, phenyl. Pada phenyl ni ada nitro. Pada kedudukan 2 dan 4. So ini adalah kita punya 2,4-dinitrophenylhydrazine ataupun short dia adalah 2,4-DNPH. Okay, so observation yang kita nak adalah formation of orange precipitate. So ini adalah structure of 2,4-dinitrophenylhydrazine. Okay, so ini adalah observation yang kita nak. Okay, if you are lucky, kalau kita masih lagi boleh buat kelas face to face, we might conduct this experiment. Kita akan tengok. Okay, so macam mana eksperimen ni dibuat. Okay, it's very simple, it's very bright color, very fun to do. Okay, so contoh dia macam ni. Kalau kita ada aldehyde, kita react dengan 2,4-DNPH. Apa yang berlaku adalah, ini adalah condensation reaction. Dia akan buang O dan juga dua hidrogen yang hujung ni untuk menghasilkan kita punya hydrazone. So ini akan menghasilkan kita punya orange precipitate. Kalau kita guna ketone pun sama juga. Okay, dia akan buang O dan juga dua hidrogen yang di hujung ni untuk menghasilkan kita punya hydrazone. So plus H2O lah, because this is the condensation reaction. Observation dia adalah formation of orange precipitate. Okay, so next one adalah test yang nama dia adalah Tollens test. Untuk Tollens test, tujuan dia adalah kita nak differentiate between aldehyde and ketone. Okay, kita nak compare between aldehyde and ketone. Apa yang kita akan buat adalah kita akan masuk silver nitrate dan juga ammonia. Observation dia adalah formation of silver mirror. So inilah dia akan nampak silver mirror. Memang cantik eksperimen ni. Okay, biasa kita panaskan sikit untuk dapat silver mirror tu. Okay, in theory you don't have to heat it at all. Okay, ia digunakan untuk differentiate between aldehyde and ketone. Okay, dan kita campur dua reagent tu, silver nitrate and AgNO3 dan juga kita punya aqueous ammonia untuk menghasilkan diamino silver ion. Okay, ini yang kita nak hasilkan. So dalam keadaan berbase, kita akan buat reaction ni dan kita akan oxidize kita punya aldehyde jadi carboxylate ion. Dan kita punya silver akan undergo proses reduction daripada plus 2 jadi plus 1. So menyebabkan warna dia berubah jadi silver. And sometimes kita tak akan dapat silver tu juga, kita boleh dapat black precipitate. Black precipitate ni pun adalah salah satu observation dia lah untuk Tollens test.
Okay, so tolerance test ni dia akan bagi negative result pada semua ketone. Ketone tak akan dapat. Dia sebab dia oxidation, ketone tidak boleh oxidize, so kita tak boleh guna this test untuk identify ketone. But it is a good test lah. If I give you 2 oil, you kena compare between aldehyde and ketone, you buat tolerance test. Okay, memang akan dapat. Okay, equation dia adalah, contoh kita ambil propanol dalam keadaan berbase. Okay, kita akan dapat, nah inilah kita punya silver mirror tu. Inilah kita punya silver mirror. Kita punya propanol akan jadi propanoate ion. Okay, so dia biar dalam keadaan anion macam tu. Next one, kalau kata kita guna ketone, no observable changes. Next one adalah Fehling test. Fehling test ni kita nak identify the aliphatic aldehyde from the aromatic dan juga ketone. Okay, tak dapat tengok lah. So kita guna copper tartrate, okay, in basic solution. So kita guna Cu2+ sebenarnya. Hasilnya adalah Cu2O. Okay, Fehling test ni, okay, ini adalah dia punya structure dia. You don't have to remember the structure. Okay, observation ni dia akan hasilkan brick red precipitate. Okay, tambah brick kat sini. So ini kalau yang buat biology pernah buat test ni. Okay, so apa yang hasilnya adalah sama juga, is still an oxidation. Tapi kalau you guna aldehyde ataupun aromatic aldehyde, no observable changes, dan juga ketone pun no observable changes. You tak nak balancekan equation pun tidak ada masalah di sini. Okay, Benedict test, it is actually just the same as Fehling test. Okay, cuma kita tukar. Tadi kita nak tartrate, ni kita nak citrate. So citrate ni adalah structure citrate tu. You don't have to remember the structure. Okay, basically apa yang kita buat, kita just observation ni still lagi sama. Okay, kita still lagi guna Cu2+. Okay, kita mesti lagi tambah Cu2+ dalam OH-. Hasil dia, let's say kalau ini adalah aldehyde kita, ethanol, dia akan jadi ethanoate ion. Okay, itu je. Demi observation dia masih lagi sama. Okay, so dia untuk Benedict test. So next one adalah shift test. Shift test pun you tak payah tulis equation dia, sebab dia kita buat untuk tengok warna dia saja dia. Okay, aldehyde akan jadi positif, which is dia akan hasilkan warna pinkish purple, while negative test tidak ada perubahan lah. So inilah color-color dia. Okay, so ini adalah shift test. Okay, the last test yang saya nak tengok kat sini adalah iodoform test. Iodoform, remember, kalau nampak iodoform dia mesti methyl something. Kalau hari itu adalah methyl carbinol, kali ini adalah methyl carbonyl. Reagent sama, I2 in NaOH. Observation, formation of yellow precipitate. So ini adalah methyl carbonyl. So ini adalah yellow precipitate kita. Contoh, kalau ini kita ada methyl carbonyl kan, so dia akan jadi dia akan hilang lah tu, dia akan terus jadi carboxylic ion. Okay, methanol ion, dia reaction yang mengurangkan bilangan karbon. Kalau ini acetophenone ada methyl, so sama juga, dia jadi benzoate ion. I really hope you enjoy this video. Video kali ni kita tengok variety of chemical test. Ada banyak chemical test yang kita boleh guna. Okay, so as a scientist you should know lah which test you want to use. Dan soalan chemical test ni commonly asked untuk carbonyl ni sebab we have a lot in here. So this is the place yang they will ask you to use chemical test in the question. Okay, so with that, I really hope you try to understand everything. Thank you for watching. See you next time. Assalamualaikum. Bye.